Deven Chandranagor Visini Bishingo Kalaizak, Bochung Nagor Wakhin Nogoni Bishing Khopchak, Maikhor Kamini, Rajesh Deborma Mungui Takhu Khoraksha, Bo paralyzed Ngai Shakhamiangai Thongaro Kalaizak, Nog Nukongo Aji Mungkrika, Bo paralyzed Ngai Shakhami Angai Thangmani Bai, Shakhamia Bai Baksano No Khok Bo Hamia Kiti Kapla, Tongani Zengzal, Haini Bagino, Kiti Edisini EM Runel Deborma Amchani EM no thangai sanai kha no khongsa tei EM bohaino kokri kha sakbai thangni rangbai no nok tangai edenani hinai bini chatiok mongbai bo kokri mani bai no amchani seng karak rok tini Rajesh Deborma ni nukhongo nok tangnani bagai nangmani mani khani rok tulangai thanglaika chuba thani wo tongkha amchani YTF ni president Deepak Deborma tai tongkha YTF ni juda nangnai soknai adongrok paithago Deepak Deborma mungoi kok kacharkha koktuma thumnerokni bisingtwi je Rajesh Deborma ni nok nukhong hamyano tangai rinani bagui EM kok rimani EM phaino nok bohaino tangai rijakne hini saikhanari khabo tini EM ni dage mungbai borok mani khani toninani thangthaniwo Rajesh Deborma ni nukhongo Ya. Ini belah sabo. Kadang-kadang kak. Apa? Kamu orang ya po? Ini orang rok, bisi kan kata yang family besar rok dong. Family okja, pajon tong. Pajan tong. Ini logi contam kai. Ano ikun khemiya. Kono family ya. Peda sing taka. Enggak tini je nono nok tang dina ni phanya rok sabo nok tang dina phai. Yem sakta. Yem sabo. Yem runal. Enggak neng tini bong ni sa tomong bai yem runal ni sak bai thang ni sa tomong bai nok tang de woi. Tam kok kasana musung bono. Bang nu beli hambai mari wa man ke anok kri ni bagi anok di mana bagi. Mungkin? Mungkin sarwa deb. Bo para bo. Michael. Mungkin ni location bu mungkin? Rajesh. Rajesh Deborma mana? No kunggon ni serai rok, no rok korang ni badat ek serai korok tam tongo. Pori dia tong mai.
pori masa okra kai boklas okra pori dia poroliya besarok to ba ke okra ni boys besarok ba ke na pura rokak na nok ka chon tong na jabo norok to oba hake kichi kapla oba hairok jak oba nagerok kebo susu ba phake kebo na phake norok no 산놀래 지마기 지난 버럭 하면 불러 와차 수바수 가게 আর পরে তিনি তাই সাবা হাইনক কিচিক নগৈ অবা হাইনা বখা বাবা হেরক মা চোক তাই বাবা হেরক মা তো অবা হাই কষ্ট রগ তংগৈ 코스는 꼭는 뭐 사위 땅 하냐 뭐 많게 사나 힘뿐어 있고 হামবাই sini media rong semua tini ma phaimani karon kakai sini takuk Rajesh Deborma bo thangnai bosoni simi koek bosor mane sori haime bini tai bono apuru bosun nogo phai chubai kalam thangka ge tabuk sini yemno bo tesa request khame bai bini nok kisa kering toma bai bini nukung kicing micing toma bai sung bono pawrukha sini yem pawri rohka je sung bono nok tangere nai noi ge tini sung nok tanga nei jottono sung sini je active warrior sok bai egloike phalekya ge sung orobono kat tin aborok rupakya ge sung bono nok tangere na mi tongmani ge bini bote kaise jaga nok mane tangsana nei obo saimanai sung mane next day o hayaka ba sung salchawo tai kubuni dino sung naharai bono nok tangere na nei sung wanchu তিনি যে বন যে সুবামুং বিনি নুখুনু বখাকে সেমাকা আগি রগ বাবা হাইকে ন নুখুঙ্গ খরক বাটক মানে সুবামুং ro beka te bskango nok rok tang mane pore tam tam suba sokene sung obono semai tangjak sung agibo jeta mane sini borongni logiwo tongnai sara jibono hayakaba sara bosono sung tongui tangnai jorawo mane je kono bongni nangmo jorawo ba chugia jorawo sung amdikene busawo norok siwo ba sini yembo joto jagano salbuthage bini bochuba mungrok ba naimungro amti hekeno sung bini nirdesono je sin bubagra agini simino dagi rohman ba sung obon tino sung tabo samung tangjagi tongo tai sung bono sung nok tangari ma karibo sung bono tamo subaiman ombo sung sai tongai bini bagai sung wanchong তিনি যে অব তো ইএম দি ইয়াকতে বা ইএম ni সুবামুং ma khaje tong ইএম তিনি tabun sokpaliya tini sokoliana karon kakai tini to moharas phaimani bono emergency kisari hinka ga boro phai sung be baksana pal baksakai nok tanglanya sung pogrla jang tongmani ngai moharas emergency rihima bagai bo rajwari ma thangka হামবাই